Pure maha nō Pōrīnetia, tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. I te tiripuna nō Papeʻete, pae taʻata tapihoʻo i te rāʻau taʻero ice tei haʻavāhia e ʻohipa o tā rātou i rave i te matahiti 2019 ra, te rāʻau taʻero ice i te fenua nei, te tahi o te mau tumu parau tā tātou e tuatāpapa mai, nā muri iā Charles Renvoyer, mono peretiteni nō te tāʻatiraʻa e aro nei te rāʻau taʻero ice i te fenua nei. Tere atoʻa tātou i Punaʻauia, ʻua tupu te tuʻuraʻa ʻōfaʻi i te hī nō te mātete a te ʻoire, topahia te iʻoa Tahua Vaireu, e i reira te feiā rāvaʻai, te feiā faʻaʻapu, nā reira atoʻa te feiā tanu tiare e tapihoʻo ai i tā rātou mau faufaʻa. Te Heiva Tūʻaro Nui nō Pātitifa, 2027, tei roto noa te tōmite faʻatere e te hau fenua i te faʻaineineraʻa, inaha hoʻi te toe nei te vāhi ʻau, e nā reira atoʻa te tahua horohororaʻa nō nā 4500 māʻona. Terā mai nō tā tātou mau tumu parau, e ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei veʻa nō teie pō, haere roa tātou i te tiripuna nō Papeʻete, inaha hoʻi e pae taʻata tei haʻavāhia i teie poʻipoʻi nei, nō te ʻohipa poroʻi e te tapihoʻoraʻa i te rāʻau taʻero ice mai te fenua Marite, tae mai i tō tātou nei fenua, ʻohipa teie ʻo tei tupu i te ʻāvaʻe Tiurai 2019 ra, tē taʻa ra ia tātou e ono matahiti i muri mai, tē haʻavāhia nei teie ʻohipa, nō te hōʻē pae tuafaʻa tano i tō rātou oraraʻa, ʻāreʻa rā i te tahi pae, ʻua hoʻi ia faʻahou i roto i te parau nō te tapihoʻoraʻa i teie rāʻau taʻero, tātararaʻa Sam Teinaori. Te vāhi peʻapeʻa roa i roto i teie haʻavāraʻa, e tiʻaraʻa tuatimāʻi tō te upoʻo faʻatere, ʻua fifi ʻoia i te pae o te nohoraʻa, nō te tiʻa faʻahou, ʻua faʻaō ʻoia iāna e te tahi o tōna mau hoa, i roto i te ʻohipa tapihoʻoraʻa rāʻau taʻero ice, ʻua tere ʻoia i te fenua Marite, ʻāpeʻehia e hōʻē hoa tuatimāʻi i faʻatuhahia, nō te haʻaponoraʻa i te rāʻau taʻero ice i te fenua nei, ʻua ani teie tuatimāʻi i faʻatuhahia i tāna nau tamaroa e piti, e hoʻo i te rāʻau taʻero, hau i te pae matahiti i muri i te ʻiteraʻa teie ʻohipa ʻiʻino, ʻua topa faʻahou te tahi o rātou i roto i te ʻohipa tapihoʻoraʻa rāʻau taʻero ice, hōʻē anaʻe i faʻaitoito nō te faʻatiʻamā iāna e teie rāʻau taʻero. Quand on a un délai comme ça de traitement judiciaire qui est extrêmement ʻIa maoro anaʻe te taime haʻavāraʻa, e tāmata iho ā te tahi mau taʻata i te taui roa i tō rātou huru oraraʻa, ʻia haʻapae-roa-hia i teie rāʻau taʻero. E ʻere roa atu te mea ʻōhie, ʻia topa anaʻe ʻoe i roto i teie huru fifi, nō te ʻimi i te ʻohipa ānei e tē vai atu ra, terā rā, te rahiraʻa o te taʻata e rave faʻahou teie ʻohipa tiʻa ʻore. E tiʻa te mau haʻavā e haʻapaʻo maitaʻi i te ʻohipa i rave te tahi e te tahi atu taʻata i te taime e rave rātou i tō rātou mau faʻaotiraʻa. Ce qu'ont fait les gens depuis, c'est à ça aussi que sert ce délai de traitement des dossiers. ʻUa ani te ʻauvaha ture mai te 3 haere atu te 7 matahiti fare ʻāuri. ʻUa ani te tiʻa a te mau mūtoʻi ʻōtiʻa ʻia faʻautuahia rātou 300 mirioni farāne utuʻa moni. Terā aro i te rāʻau taʻero ice i tō tātou nei fenua, e ʻohipa teie ʻo tē amohia nei e te ʻāmuitahiraʻa ʻo tē aro nei teie rāʻau taʻero, e tō rātou mono peretiteni, tā tātou ia manihini i teie pō, Charles Renvoyer, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na. ʻAhani na Charles, tātara mai na ʻoe, ʻo ʻoe te tahi ʻo tei ora mai i teie ʻohipa, mea nā roto mai ʻoe i teie fifi, i tae roa ai ʻoe i te faito e aro roa i te viʻiviʻi i tō tāua fenua. Tātara mai na ʻoe. ʻOia, nā mua roa e, ʻia ora na, e tō tāua nūnaʻa mātaʻitaʻi mai ra ia tāua, e? ʻOia, e tō tāua ʻāpīraʻa, ʻua topa atu roto i te herepata, e? Maoti rā, auē, i roaʻa ia te mūtoʻi pauroa, ʻite vau te maha patu vai ra i mua iāʻu, ʻite vau e ʻere terā tōʻu oraraʻa, tōʻu oraraʻa tei pīhaʻi iho tōʻu nei ʻutuāfare. E ʻua tapu vau te parau e matara nei mau nā reira. E haʻapaʻari vau tōʻu nei aroā nā mua roa, e faʻaea, faʻaea roa, e ʻimi vau te rāveʻa, e riro te reira aroraʻa nāʻu, e tautoʻoraʻa nāʻu tō te reira. Faʻaroʻohia ʻoe, ʻitehia ʻoe i roto i te mau parau natirara, te parau nei ʻoe Ma Belle Polynésie, teie mahana, terā te rāveʻa pāpū nō ʻoe, te faʻataeraʻa i te poroʻi e aro i teie viʻiviʻi? ʻOia ia, ʻoia ia, te tahi rāveʻa terā nō te faʻaararaʻa tō tāua nūnaʻa, e? Nō te faʻaararaʻa te uʻi ʻāpī atoʻa, nō te parau ia rātou e terā herepata, ʻia topa ʻoe i roto, mea ʻoe parai roa e matara mai ʻoe nā reira. E tupu mai, te mau ʻohipa e tupu ra te mau mahana, e? Teie nei, ʻua ʻitehia tā ʻoutou ʻāmuitahiraʻa i teie mahana ē, i roto i te parau nō te tautururaʻa i te mau ʻutuāfare, te mau taʻata hoʻi ra ʻo tei topa i roto i teie fifi, nehenehe parau, ʻua navaʻi ānei te mau rāveʻa e fānaʻohia ra e ʻoutou? E aha tā ʻoutou e ani nei? Te mau taime nā mātou noa hoʻi Mau rāveʻa ʻimi, mau rāveʻa nō te haere atu fārerei, mau ʻutuāfare atoʻa pauroa, ē. ʻUa ʻitehia, ʻua ʻitehia te ʻamu tahi ra, nā mau ʻutuāfare atoʻa, e tāʻu haʻamāuruuru atoʻa nei parau tāvana atoʻa, te turu pāpū atoʻa mai nei te reira manaʻo, te ʻaroraʻa tā mātou tā te ʻamu tahi ra, vai, ē. ʻUa navaʻi ānei te tauturu a te hau fenua, e tē vai ānei te tahi tuhaʻa atoʻa, te hau nui, e tano ʻia moʻe? ʻO tā te fenua, e mea te hiʻopoʻa ra rātou tē hehei nei ā tāua parau ai, ē? Tē vai ra te tahi mau tiʻa o te ʻamu tahi ra, tei ʻō rātou pihaʻi iho te faʻatere hau o te ui ʻāpī, ē? Te tuatāpapa ra te parau ʻo ra nō te pōpā, teie nei nō te parau, nō te mea hau farāni, ʻo e hia ra tei ʻāfaʻihia nei, e ʻaita e pāhono e tae mai ā teie mahana. Teie mahana e toʻe mehameha, e tāpiri te mau taʻata ʻo tē rave nei te rāʻau taʻero, ʻo tē taui nei tō rātou feruriraʻa. Nō te parau mehameha, e tuʻu ʻo te reira mea i roto i te rima o te Atua. Ē, nō te mea ʻōna anaʻe tē nehenehe e taui te feruriraʻa o te taʻata. Nō ʻō mai te reira pūai mātāmua atoʻa, e tē vai ra terā tiʻaturiraʻa i roto iāʻu nō te tauturu mai teie nei mau ui ʻāpī, e mātaro mai nā tō te reira fifi. E ʻoia nei. Charles, māuruuru maitaʻi nō teie mau pāhonoraʻa mātāmua tā ʻoe. Faʻaea noa mai ʻoe i roto i tā tātou nei veʻa, inaha hoʻi, teie poʻipoʻi nei, i mua i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō te Hea Carlson, nā reira atoʻa tō Paul Gauguin i pāʻōfaʻi aʻera, ʻua tiʻa atu te mau mūtoʻi a te hau i teie poʻipoʻi nei, e tere teie nō te hiʻopoʻa, e mataara i te rauraʻa o te mau ʻohipa ʻino, e nehenehe e tupu mai te rāʻau taʻero ice atoʻa i roto, tē mai ra te pūʻohuraʻa, mataʻihoraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Sam Teinaore. Mai te hora 6:30 e tae atu i te hora 8:30, nā te tomoraʻa o te purōmu Hatua Destremau, tūʻati atu ai i te aroā fare haʻapiʻiraʻa Central, ʻāfaro atu ai i niʻa i te purōmu Poilu Tahitien, te tiʻaraʻa o nā fare haʻapiʻiraʻa Carlson e ʻo Paul Gauguin. I reira te tātuhaʻaraʻahia te mau mūtoʻi a te hau, 10 rahiraʻa o rātou. Non, non. Pocket. Tiens. Pas toucher. Tauturuhia mai Marcel e ʻo Pocket, hoʻihoʻi i te mau fauraʻo, te pūtē, ʻaita ānei rāʻau taʻero, tei ʻō nei atoʻa ra rātou nō te ārairaʻa i niʻa i te feiā e haere atoʻa nei i te haʻapiʻiraʻa. E mea maitaʻi roa teie nei faʻanahoraʻa, e pīhaʻi iho ā rā te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa, ʻia pinepine te mau mūtoʻi, ʻia haere mai hiʻopoʻa, nō te mea ʻaita atoʻa mātou e pāpū maitaʻi nō te pārururaʻa i tā mātou mau tamariʻi. Pour montrer que la DTPN est toujours présente. Tei ʻō nei mātou ʻia ʻitehia mai, mā te haʻapāpū atoʻa ra i tō mātou tiʻaraʻa pārururaʻa i tā tātou mau tamariʻi i mua i te rauraʻa o te mau ʻohipa ʻiʻino, ʻia ʻore te mau metua e haʻapeʻapeʻa. Hiʻopoʻa i te tāreta faʻahororaʻa pereʻoʻo a te Fatu, tāreta pāruru i te fauraʻo, te taupoʻo pāruru hoʻi, te utaraʻa tamariʻi i pīhaʻi iho i te taʻata faʻahoro, tā teie atoʻa mau mūtoʻi i rave. ʻIa au hoʻi i te rahiraʻa o te mau ʻati purōmu, orahia mai tātou i te mau taime i maʻiri. Terā Charles, tē ʻite mai ra tāua i niʻa i teie mau hōhoʻa, te parau nō teie rāʻau taʻero, nehenehe ānei parau teie mahana, ʻua tae roa ānei teie rāʻau taʻero i roto i tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa? ʻUa ʻite ānei ʻoutou? ʻUa ʻūʻana roa, ʻua ʻūʻana roa te reira rāʻau taʻero nā roto mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa, ē? E mau feiā topa roto te reira herepata, mau feiā ʻāpī roa, ē? ʻIa au peretiteni tō ʻoe nō te mea tāʻatiraʻa parau metua nō roto hōʻē fare haʻapiʻiraʻa tuarua, ē? E tē ʻaro nei mātou te parau hoʻi ra, nō teie mau rāʻau taʻero vai nei nā tītī tō mātou mea te reira fare haʻapiʻiraʻa, ē? ʻOia nei. Te auraʻa, ʻaita i ravaʻi te parau nō te haʻamāramaramaraʻa i tā tātou mau piahi i niʻa i teie rāʻau ataata mau nō rātou. ʻAita, ʻaita, ʻaita e ravaʻi ra, ʻaita tō paha taua parau maitaʻihia ra, nō te fārara te mau ui ʻāpī, te reira herepata hipe topa i roto, ʻere? Teie nei e peʻe hoʻi te ui ʻāpī, te mau ʻohipa ʻāpī nei vai nei i roto, ē? Vai nei i taua mea fenua, ē? Teie nei nā tātou paʻi parau metua nā mua roa, fārara tā tātou parau tamariʻi i ʻō. Te tahi o te mau rāveʻa, te tahi o te mau ʻōpuaraʻa ʻo tei tuʻuhia mai, nō te faʻatea i te feiā ʻo tei topa i roto i teie rāʻau taʻero ice, te ʻāfaʻiraʻa ia rātou i te tahi vāhi, mai fare hape ānei, rāveʻa te pāpū ānei te reira nō te tātara mai ia rātou i te fifi. Parau maitaʻi roa terā ʻōpuaraʻa nō teie fare hape meahia teie taeaʻe ia Stanley, ē? Stanley Paie, hōʻē ʻōpuaraʻa maitaʻi roa terā, nō te mau feiā hoʻi hinaʻaro e matara mai rātou nā roto te reira fifi. E mea maitaʻi roa te reira ʻōpuaraʻa, ʻoia ia. Teie mahana, e hia ʻoutou e rohi nei i roto i teie ʻāmuitahiraʻa, nō te ārairaʻa i te, nō te ʻaroraʻa i teie rāʻau taʻero? I roto nō te ʻāmuitahiraʻa, e 23 mātou, Teie nei, ʻāmui mai te taime parau tāʻatiraʻa, ʻua rau roa paha 31 tāʻatiraʻa i ʻāmui mai i te ʻāmuitahiraʻa. Tāmau noa ra te taʻata i piʻi ia ʻoutou. E parau tāvana atoʻa, tāʻu haʻamāuruuru atoʻa nei parau tāvana, e? Tē turu pāpū mai ra te reira ʻaroraʻa, te reira tautoʻoraʻa, te ʻāmuitahiraʻa. E māuruuru mai te parau tāvana. Poroʻiraʻa hopeʻa nō te faʻaararaʻa hoʻi parau metua ra tā tātou parau tamariʻi, e? ʻIa fiu te haʻapiʻi, e? Tā rāʻau taʻero mea fifi roa, mea fifi roa te mea ʻamu nei rātou. Voilà. Charles Renvoyé, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou tītauraʻa i teie pō. Faʻahaʻamanaʻo atu nei au, ʻo ʻoe tō tātou mono peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa e aro nei i te rāʻau taʻero ice i te fenua nei. Māuruuru maitaʻi. ʻUa pāpū, e fānaʻo punaʻau ia i tāna mātete, ʻua tupu te tuʻuraʻa ʻōfaʻi mātāmua roa i teie poʻipoʻi nei, ʻōroʻa nō teie ʻōpuaraʻa e patuhia ra tāpiri atu i te fare ʻoire nō Punaʻauia, ʻua ʻāmui atu te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire arataʻihia nei e te tāvana Simplicio Lisson, nā reira atoʻa te feiā atoʻa e tāpihoʻo nei i tā rātou mau faufaʻa, e mātete teie ʻo tei topahia te iʻoa Tahua Vaireu, vāhi āteatea maitaʻi nō te fāriʻi i te mau pereʻoʻo e te mau hoani, mai tā Jeanne Tinorua e ʻo Nicolas Perez e haʻapāpū mai ia tātou. Eia mai tā tātou tama, teie mātete nā tātou. E mātete teie i tautoʻohia e te mau tāvana i faʻatere na ia Punaʻauia, hōʻē vāhi nō te fāriʻi i te feiā e hoʻo i tā rātou mau māʻa hotu, te iʻa, ʻaore ia, tā rātou mau tiare, i te hiti purōmu, e i roto roa i te mau fare toa. Rāveʻa nō te faʻaʻōhie i te oraraʻa o te nūnaʻa nō Manotahi, e te feiā atoʻa e noho ra i te pae tōʻa o te rā. E nei te ʻōpuaraʻa nō teie nei. ʻŌpuaraʻa tahito iho ā mai te tau mai hoa roa nei, mai te reira mai rātou i te ʻōpua noa ra mai e, parau ra nō te fenua ʻore ra. Te reira te fenua e nei rā mea pāpū roa. Teie mahana, ʻua tiʻa i teie mahana, ʻaita paʻi haʻamoʻe roa i te reira mea, ʻua manaʻo mai hoʻi mātou. Tā mātou e haʻamāuruuru maitaʻi. Moi, ça fait 5 ans que je suis dans le métier. ʻA pae matahiti teie nei tōʻu faʻaōraʻa i roto i te ʻohipa tautai, ʻua roaʻa tāʻu poti marara piti matahiti teie nei, e tē tautai nei au i tua. Teie tāʻu ʻimiraʻa moni, tē hoʻo nei au i tāʻu iʻa i roto i te mau fare toa. Pāpū iāʻu maoti te mātete e rahi atu ā tāʻu mau hoani. Beaucoup plus de clients. Teie mahora, teie tahua, ʻo Vaireu tahi. Te tahua Vaireu, e 3000 mētera tuea te ʻaʻano. Hau i te 100 vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, e 55 mirioni farāne, amohia i te ʻoire, te tāpura haʻamāuʻaraʻa nō te haʻamaitaʻi i teie mahora. Toe noa i te tāmaumauraʻa i te fare ʻie. 50 vāhi hoʻohoʻoraʻa o tei faʻataʻahia mai i teie faʻanahoraʻa tā tātou. E 40 tiʻahapa o tei pāhono mai, tē toe ʻahure ā te tahi mau e tītī, nō te mea hiʻo maere ra paha rātou, mātou noa rātou i te faʻaea noa i te hiti purōmu hoʻo noa, i te mea tāmoni ʻore tā rātou mea. Haere mai tātou i teie vāhi, ʻo tei faʻanahohia nō tātou, vāhi pāpū, ineine maitaʻi, e tē vai atoʻa ra hoʻi te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo nō te mau hoani e haere mai e hoʻo i tā tātou māʻa. I te ʻāvaʻe Tītema i muri nei, e ʻiritihia ai te ʻūputa o te mātete nō Punaʻauia i te nūnaʻa. I te mau tāpati atoʻa nā mua roa, e i muri iho, i te mau mahana atoʻa. Tā tātou ʻāpī tūʻaro, faʻahiti mai na tātou te heiva tūʻaro nui nō Pātitifā, 2027, ʻua faʻatupu te tōmite heiva tūʻaro nui nō Pōrīnetia Farāni, nā reira atoʻa te hau fenua i te hōʻē rururaʻa nō te tuatāpapa i te nuʻuraʻa o te ʻohipa, nō teie taime ʻaita te vāhi fāriʻiraʻa i te tataʻuraʻa ʻau, e nā reira atoʻa tō te horohoro ineine atu ra, tātararaʻa Mere Teato, Oriano Tefou, e ʻo Hoanui Atuahiva. Te ʻōpuaraʻa nō te ʻauraʻa i Mamaʻo e te tahua nō te hororaʻa i Hitiaʻa, nā vāhi e piti teie e ʻaita ineine nō te fāriʻi i te mau faʻaineineraʻa a te mau māʻona, e nō te heiva tūʻaro nui nō Pātitifā, nō te matahiti 2027. I te reo ra o te faʻatere hau nō te tūʻaro, e ineine iho ā te reira. ʻIa paʻi e fānaʻohia tā tātou hautiraʻa. ʻIa tupu hoʻi i te 24 nō Tiurai 27, nō te aha? Nō te faʻatūʻatiraʻa paʻi e te faʻaineineraʻa o tō tātou mau māʻona. ʻIa paʻi te mau māʻona, ʻia ineine maitaʻi rātou i mua aʻe te tāpura, ʻaore muri iho. Mai te peu haʻatupuhia tā tātou hautiraʻa, nō te mea fānaʻohia, ʻaita i oti, ʻaita tā tātou mau māʻona i tae i terā vāhi teitei roa, nō te haʻamaitaʻiraʻa i tā tātou résultat. 4500 tauturu tā te tōmite faʻatupu i te heiva tūʻaro nui e ʻōpua nei e rave. Te fā, ʻia ineine pāpū maitaʻi te parau o te māʻa nei, te nohoraʻa, te utaraʻa, ʻia ʻōhie te tataʻuraʻa a te mau māʻona, ʻia tae anaʻe mai. Mahana pae e haʻapuroro te tōmite heiva tūʻaro nui nō Pātitifa te mau haʻapāpūraʻa nō te tāpaʻo te iʻoa i niʻa i te tahua natirara. ʻĀvaʻe nō Māti matahiti i muri, haʻamata ai te tōmite e māʻiti i te mau rima tauturu. Faʻataʻahia te ʻāvaʻe tetepa matahiti 2026, haere roa i te ʻāvaʻe Māti matahiti 2027 nō te haʻapiʻipiʻiraʻa. E 90 huru tiʻaraʻa ʻohipa o tā mātou e faʻataʻa ʻē na. Tītauhia ʻoe e māʻiti e toru tuhaʻa ʻohipa tā ʻoe e au maitaʻi. Nā mātou e faʻataʻa e aha te ʻohipa tano maitaʻi nō ʻoe. 24 fenua nō Pātitifa tē tere mai i te fenua. E toru noa rā tē paraparau nei i te reo farāni, te toeʻa, mea nā roto ia i te reo peretāne. Tītauhia ʻia vai ineine nō te pāhono i tā rātou mau aniraʻa, e ʻo atoʻa teie i roto i te haʻapiʻipiʻiraʻa i faʻataʻahia nō te mau tiʻa o te tōmite faʻatupu, tae noa atu i te mau rima tauturu. Tupu tā tātou hautiraʻa i te fenua nei, tāʻu i tiʻaturi ra mātāmua. ʻĀpeʻe mai te pauroa te mau feiā, tā tātou e hinaʻaro teie mahana, ʻia ʻāpeʻe tātou pauroa, te faʻatereraʻa hau, te mau māʻona, e te rahiraʻa o te nūnaʻa ʻa turu mai. Tūʻaro noa te tataʻuraʻa ʻaito hoe vaʻa nō te ao nei i te fenua Peretiria, tē tāmau noa ra nō te maharaʻa o te mahana, tae mai i teie taime nei, ʻia ʻāmuihia 34 rahiraʻa fetiʻa tei haruhia mai e tō tātou mau māʻona, 19 rā e mau fetiʻa ʻauro, haʻapāpūraʻa hau atu, Juliano Tautu, Oriano Tefau, Hoanui Atuahiva. I teie mahana, ʻua tāmata te mau ʻaito nō Tahiti e iti i te tiʻaraʻa mātāmua, e ʻere atoʻa rā i te mea ʻōhie. Hiʻoraʻa, i roto i te tuhaʻa hoeraʻa te mau mātuatua tāne 16 kirometera, ʻua noaʻa ia Atotini Hikotini te tiʻaraʻa mātāmua, 1 hora 35 minuti. ʻĀpeʻehia i muri noa mai e Scott nō te fenua Marite, e ʻo Xavier nō te fenua Taratoni. I roto i te tuhaʻa nō te hoeraʻa vaʻa hōʻē pārā vaʻa, rēnihia i niʻa i te hōʻē ātea 8 kirometera, ʻo Roberto nō te fenua Peretiria tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua, 47 minuti e 53 tetoni, ʻāpeʻe fātatahia i muri noa mai e Olgove Maruraʻi nō Tahiti, i niʻa i te hōʻē faito 54 minuti e 5 tetoni. I roto i te hoeraʻa te mau taureʻa vahine, 12 kirometera, tei ia Tahiti te fetiʻa pirū. Haruhia mai Maggie Marere, 1 hora 12 minuti e 18 tetoni. Haruhia te tiʻaraʻa piti e te ʻaito nō te fenua Taratoni, e ʻere i te mea ātea roa, 1 hora 18 minuti, te tiʻaraʻa toru ʻo Iris Fisher nō Fiji, 1 hora 18 minuti. Hoeraʻa te mau vahine mātuatua 24 kirometera, ʻAutararia tei haru i te fetiʻa pirū 2 hora 10 minuti, Niu Terani te tiʻaraʻa piti 2 hora 15 minuti, e tei ia Tahiti te tiʻaraʻa toru 2 hora 16 minuti. I roto i te ʻāpaparaʻa hopeʻa, Tahiti teie e mau ra i te tiʻaraʻa mātāmua nō te rahiraʻa fetiʻa, i mua i te fenua Peretiria, e tae noa atu i te fenua Tanata. 19 fetiʻa pirū tā Tahiti, 12 fetiʻa moni, e toru fetiʻa veo. Ananahi, tei niʻa te mata o te taʻatoʻaraʻa ia Rauhiri Varuahi nō te pae o te mātuatua, e i niʻa i te pupu taureʻa a Oviro Paul nō te tiʻa i te fetiʻa pirū. Tarahi mai te fenua Peretiria, hoʻi mai tātou i te fenua nei, ʻua manuia te faʻanahoraʻa Face à l'emploi i Pīraʻe ra, hau i te 300 taʻata tei tāpapa atu i te faʻanahoraʻa, rotopū ia rātou tō mātou nā pāpaʻi veʻa, Tauhiti Taniwa Musani ʻo Céleste Oler. ʻOia te pepe nei, nō tāʻu ia moʻotua, e mai te ʻohipa nāna, mea e te haere ʻohore te haʻapiʻiraʻa. Mea rahi taiete, mea rahi tōroʻa, nā terā mau tamariʻi ʻimi ra te ʻohipa, mea au roa. Te ʻāua mūtoʻi, tā te nuʻu, te piha rāvaʻai, te fare moni ʻaore rā te tāʻatiraʻa ʻōnohi, mai raro aʻe i teie fare ʻie e tae atu i te fare pōteʻe. Hau i te 300 taʻata tei fārerei nā 30 tiʻahapa taiete, e piha ʻohipa te hau, e ʻere nā te hau i teie poʻipoʻi nei. Rururaʻa ʻimiraʻa ʻohipa te ʻoire nō te pāhono i te aniraʻa a te mau aroā nō Pīraʻe. E ʻere te ʻohipa anaʻe tā rātou e ʻimi ra, tē ʻimi atoʻa ra te tahi mau parau roto ia rātou, te mau faʻaineineraʻa haʻapiʻiraʻa, e tē vai atoʻa ra te mau feiā e hinaʻaro ra e hāmani tā rātou mau parau tōtaiete, nō te reira, ʻua tae mai te ʻāti. Te tāne, te vahine, te feiā ʻāpī, mau huru taʻata atoʻa tei fāriʻihia i te mau rave ʻohipa a te tāʻatiraʻa FACE, te rahiraʻa ʻua rave ʻē na i te ʻohipa, hōʻē pārahiraʻa i roto i te mau pū a te hau, te fare haʻapiʻiraʻa, te ʻohipa ia e tītauhia ra e te mau taʻata. Te rahiraʻa, nō Pīraʻe iho, te toeʻa, nā Faʻaone, Punaʻauia, e ʻĀrue, i te haereraʻa mai. E nō te hāmani tā rātou CV, parau nei nā roto reo farāni curriculum vitae. E tauturu atoʻa mātou ia rātou nō te pāpaʻi i tā rātou rata, lettre de motivation. I te avatea, 60 tiʻahapa o rātou tei tāpaʻohia nō te hōʻē ʻāparauraʻa i te tahi mau paoti ʻohipa, ʻia ineine rātou, matahiti maʻiri aʻe nei, 245 taʻata nō Pīraʻe, tei tauturuhia e te ʻoire. Terā, e tā poroʻiraʻa, e faʻaitoitoraʻa i tō tātou mau taʻata e ʻimi i te ʻohipa. Nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa reo farāni, rautihia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa. Fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.